matchless grace, and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumikngeten di na kadibayan, tulong ti sabali jak awagan, sikalaeng umay kukatma. Siraragsakak unay nga kumablao kada kayo amin nga kakabsat nga agdengdengeg iti tangatang. Ket may paay iti panagkaykay sa tayo gapo itinagan niya po tayo nga Heso Kristo. Iti dayto nga gundaway kakabsat awisen kayo manen iti maysa nga napintas unay nga adal tapno malawlawagan kada tayo amin dagiti banbanag no kasano ti pannakairugina no kasano ti pannakataripato na ken panangtaming tayo kasmayan nurot iti nailanad kadagiti sasao ti pagbasaan. Gapuna awisen kayo amin ket kablaawan kayo amin daduma kadagiti agdengdengeg kadagiti Facebook da buybuya kun kunada kanyak nga no handa nga maka-live nga agdengeg aramiden da daytoy iti rabii no kasakbayan da nga maturog gaputa kayat da kanu nga denggen dagitoy nga adal sapay la kumakakabsat ta agdadanggay tayo amin iti maymaysa nga panagtitimpuyog iti pakaydaydayawan ni Apo Dios. Ang kasakbayan na ngagtuloy tayo awisen kayo amin iti panagtamed tapno agkararag tayo. Amami nga dakat sa dilangit madaydayaw ka kadagdaydayaw kami amakan ka. Agyaman kami o Dios karigiti amin nga gundaway mi nga agtitimpuyog tapno agkaykaysa kami tinakam kanrik na nga mga adal kadagito nga kinapudno dawaten mi nga rudken ka ti Espiritu Santo ngayat nagmo kada kami amin tapno isu ti mangipaawat ken mangisuro kada kami kadagito nga adal tapno saan kami amatnag iti pannakaalilaw wenno panagduadua itinagan mo a pesos dinawat mi nga rod dagitoy. Amen. This is your Adventist World Radio. Ay daydayaw ni Apo Diyos karabsat karigiti nagbabaitan tayo. Iti dayto nga gundaway adalen tayo ti may papan iti pannakaiganuat ti panagtrabaho. Sinno ti nangyo na iti panagtrabaho, sinno ti nangisuro, kasano ti pannaka idesignar ti panagtrabaho kakabsat. Ado dagiti agtrabaho ngano dadduma saan da nga basta masurutan dagiti trabaho da. Ket saan da nga ammo no kuano kasano dagiti panagsasaganad dagiti aramid iti trabaho oray pay kadagiti alaldaw madakamat no dadduma kakabsat dagiti saan nga umiso nga alaldaw ket addamet dagiti alaldaw nga rumbeng agtrabaho ti tao ngem no dadduma maaramat daytoy iti saan nga umiso. Gapuna ti panagtrabaho kakabsat naggapo ken ni Apo Dios imbilin ni Apo Dios ket pakita ni Apo Dios agsipod ta iso ti immuna nga nakaiparangarangan ti panagtrabaho iti daytoy nga lubong. Daytoy itatisirkan tayo kakabsat. No kasano ti pannakairugi ti trabaho nga maipapan iti panagsasaruno dagiti wagas ti panagtrabaho ken panangamiris tayo kadagiti tiyempo ken gundaway ti panagtrabaho. Ket daytoy isu daytoy ti inrakurak ni Apo Dios isu nga serkan tayo. Gapuna luktan tayo dayto nga adal kakabsat iti libro ti Henesis o muna nga libro ti Biblia. Alayan nyo kakabsat dagiti lapis yo ken papelyo isurat yo dagiti nga teksto. Mapantayo iti Henesis kapitulo 1 versikulo 1 enggana ti 31 nga mantay basaen amin daytoy agsipod ta daytoy kakabsat ti kapitulo nga nakaiparangarangan ti panagtrabaho ni Apo Dios. Kasto iti kunana verse 1 up to 5.
Idi punganay, ti Diyos pinarswana dagiti lang langit ken ti daga. Ket ti daga adda idi aguso-guso ken awan nagyan. Ket dagiti sipnget adda da idi itirabaw ti uyeng. Ket ti Espiritu ti Diyos nagtignay itirabaw dagiti dandanom. Verse 4. Verse 3. Ket ti Diyos kinunana adda kumalawag ket nagadda tilawag. Verse 4. Ket ti Diyos nakita na at tilawag na imbag, ket inlasin ti Diyos tilawag kadagiti sipnget. Verse 5. Ket ti Diyos ninagan na tilawag aldaw, ket dagiti sipnget ninagan na tirabii. Ket naadda ti malem ken ti bigat, umuna nga aldaw. Dito'y kakabsat, iti umuna nga aldaw, isumet ti umuna nga aldaw ti panagtrabaho ni Apo Diyos. Daytoy inrakurak na, ket daytoy inted namet nga alagaden ken sursuro kadagiti amin nga tattao. Iti umuna nga aldaw, panagtrabaho, inggana iti may kanem nga aldaw. Daytoy ti imparangarang daytoy nga kapitulo ti umuna nga libro, Genesis chapter 1 verse 1 to 31. Daytoy ti irugyan na ket daytoy met kitain tayo ti paglepasan na. Ti panakairugyan na umuna nga aldaw, mapantay ti verse 31. Ket ti Diyos nakita na amin nga inaramid na, ket adtoy. Nasaya at daunay ket naadda ti malem ken ti bigat aldaw amay kanem. So manipod iti umuna nga aldaw ken may kanem nga aldaw linepas ni Apo Diyos. Dagiti amin nga aramid na iti panangaramid na ken panangisimpa na iti so amin alubong. Nalpas dayta iti ennem nga aldaw. Ket idi umayon ti may kapito na ginanan ti Diyos. Gapuna, idi ni Apo Diyos, inpakita na ti kaipapanan ti may kapito, binendisyonan na dayta nga aldaw, sinantifikar na, tayso ti naginanaan na. Kaya't nasawan kakabsat no na bendisyonan, ken nasantifikar, pinasanto na dayta, inlasin na, intalimeng na dayta, nga maysa nga aldaw nga dakkel unay ti kaipapanan na. Maysa nga nagtungpalan, dagiti amin nga, pannakaurnos daytoy ti langit, ken daytoy daga, ken amin nga adda kadakwada. Ket iti may kapiton, naginana. Gapo namet, nga idiinted na ti bilin, nga inpasurat na ken ni Moises, kakabsat, no man pa'y saan tayo nga kunaan nga daytoy iti muna nga pannakairakurak daytoy nga bilin. Agsipod ta ni Moses, idi adda ni Moises ditoy, dinayanaken ni Moises ket naited ken kuana ti bilin, ti lubong addan idi iti sumuroken wenno kumurang nga 2,000 nga tawtawen. So nabayagen. Kadagiti mun una nga panpanawen, ammo tayo nga addan dagito nga bilbilin, kaya lang haan pay nga naisurat. Agsipod taawan pay idi, tinangisurat kadakwada. Dimteng ti gundaway, nga ti panawin ni Moses, isulang ti pan nakaisurat na. Now, tatakastuyen ti kunana, iti may kapito. Idi ni Apo Diyos inted nan dagiti bilbilin, nga maipaaya pagwadan dagiti suamin nga tattao. Kunana iti Exodus chapter 20 verse 9, kadagiti innem nga al-al daw, aramidem amin nga aramid mo. Kasmet niya po Diyos kakabsat, innem nga al-al daw, inaramid na dagiti so amin nga aramid na. Now, iti may kapito, iti verse 10, ngam iti may kapito nga al daw, kunana, iso ti may sa apanaginaнаken Hiyoba a Diyos mo. Di ka nagtrabaho iti dayta. Tatta, dayta metla nga aldaw ti deklara ni Apo Diyos nga pagdaydayawan dagiti amin aparswa ken kuana. Kabsat, inkeddeng ni Apo Diyos dayta manipod jay Genesis chapter 2 verse 1 up to 3. Inkeddengen ni Apo Diyos dayta nga maipaay iti pan nakasalimet-met na maipaay iti pakaitan-ukan ni Apo Diyos kadagiti nagtetengaan dagiti aminen nga pinarswana. Sabado dayta. Itat kakabsat. Tinakkel nga saludsod. Apay nga rod nga ti sangalubungan ita
Tidakdakamaten na kan salsalimutmutan na nga pagdaydayawan na umuna nga aldaw, nga iso nga aldaw ti Domingo. Adda ka di deklarasyon ti Biblia, wenno adda ka di bilin, oray iti baro nga tulag, nga ti umuna nga aldaw, nga iso nga aldaw ti Domingo, ison ti pagdaydayawan, dagiti tattao, wenno dagiti parswa, kanya po Diyos. Dahito yung kakabsat ti sumrekan tayo nga adal. Gapuna, awisin kayo, nga makipasit kayo kakabsat, kat amirisen tayo amin daytoy. Noan niya ti bagbaga ti surat, kang runaan unay, dito'y baro nga tulag. Ag-concentrate tayo nga rod kakabsat, iti baro nga tulag, numan pa'y agpidot tayo, ti sumagmamano nga teksto, dito'y daan nga tulag. Noan niya ti pan nakairugin, o kasano digiti plano, no sino tinangi plano, nangiganwat. Tapno makita tayo, ti pan nakalawlawag dagitoy. Nuwa pa yun ita nga Domingo ti pagdaydayawan dagiti kaaduan unay nga tattao at dadakkel nga pannakaallilaw kakabsat. Gapu iti dayi maysa nga addaan pannakabalin nga mga ramid kadagiti dadakkel nga allilaw tapno allilawen na dagiti agnaed ditoy rabaw ti daga. Kitain tayo kakabsat ti maysa nga teksto manipod iti Daniel. Iti libro ni Daniel, Kapitulo 7, versikulo 25, kastoy ti kunana. Maysa daytoy nga pablaak kakabsatan na, nga mangipaneknek, nga addadakkel, nga bimusor ken ni Apo Diyos, tapno iti kasta agaramid iti allilaw, kadagiti suamin nga naparswa. Kunana, kastoy, ket iso, agbalikas to kadagiti sasao ama ikaniwas iti kangatuan. Dayjay bimusor ken ni Apo Diyos isudayta ni Satanas. Ulitin tayo. Baliwan tayo dayjay iso, aramiden tayo nga ni Satanas. Ket ni Satanas, agbalikas to kadagiti sasao ama ikaniwas iti kangatuan. Ket pakapuyen nanto dagiti sasanto ti kangatuan. Ket panunuten nanto abalbaliwan dagiti panawen ken linteg. Ket mayawat danto iti imana, ti maysa panawen, ken panpanawen, ken gudwa ti maysa a panawen. Nakita yung kakabsatan na. Dayjay dakes nga naparswa, wenno dayjay dimakes nga pinarswa ni Apo Diyos, nga wan sa balin o din ni Satanas, pinanunot na kakabsat, nagbalikas iti maikaniwas iti kangatuan, pinakapoy na dagiti sa santo ti kangatuan, pinanunot na nga balbaliwan dagiti pannawen ken linteg. Kitain tayo. Ti paglintegan ni Apo Diyos kakabsat isu dayjay imbilin na salimutmutan tayo nga nasantuan nga paggigimungan ti may kapito nga aldaw a panaginana nga isu dayta ti Sabado. Ngem daytoy bimusor ken ni Apo Diyos pinanunot na nga balbaliwan dagiti pannawen ken linteg. Gapuna nga dayjay paglintegan ken bilin ni Apo Diyos may papan iti may kapitong aldaw, dayta ti inganwat na ket inusar na dagiti naallilaw na nga tattao idi ununa na pay, tapno balbaliwan da ken binaliwan da, ti may papan iti nasantuan ken sagrado nga aldaw ti Sabado, inpanda iti Domingo. Kasto itatta kakabsat, itatta, gaputa dagiti tattao na kurang idi ti pannakaamuda. Awan pay idi ti sapasap nga nasantuan nga sursurat. Awan met dagiti aduunay nga mamadto nga mangpablaak kadagiti tattao. Nagbalin daytoy nga kultura nga pagdaydayawan dagiti pagano. Makita tayo kakabsat, dagiti pagano isuda dagitoy ti muna nga nangiganwat kadagiti Sunday worship. Wenno umuna nga aldaw pagdaydayawan nga inaramat da dispensahan da. Inaramat da dagiti planeta, dagiti bitbitwen, bulan, ken kang runaan ti init. Gapuna, nagbalin dayta nga tradisyon nga iso nga nagbalin nga adal iti sangalubungan. Malaksid laeng kakabsat. Dagijay pudno, dagijay makaammo kadagito yung nga kinapudno. Nga pinaiturayan da ken pinaidalan da dagiti nakem da kadagiti mamadto ti Dios. Nagtalinaid dagita nga agdaydayaw iti Dios iti may kapito nga aldaw.
Itata, dagito yung arot ti sukimaten tayo. Saan kadi, nga ti Biblia, itan, bagbagada nga dakdakamaten, nga, inbaga, wano na isurat iti Biblia, nga ti pagdaydayawanen, iso ti umunang aldaw ti lawas, kakabsat da ito iti dakkel nga alilaw. Tadakdakamaten da nga, dayjay panagungaren ni Apo Jesus, ison ti pagdaydayawan iti Diyos. Ngem awan kakabsat ti bilin, nga mga ibagbaga, nga sukatan da, wano sinukatan ti Diyos, dayjay Sabado, katimpan na iti Domingo. Awan nga pulos kakabsat, uray maysa nga teksto, awan. Na? Awan. Taditoy, do kitain tayo, dagiti paspasamak, kadagiti umunangal, aldaw ti lawas, aniya ti inararamid dagitoy. Masirarakan tayo laang dagitoy kakabsat, kalpasanen ti ipapatay ni Apo Jesus, ana, kan ipapanan ni langit. No kasano ti panagtignay dagiti apostol, kan dagiti muna nga dalan. No kasano ti inaramid da, ti maipapan, iti aldaw nga umuna, wenno iti Domingo. Makita tayo kakabsatan na. Kitain tayo nga umuna ti ipapatay kan panagungar ni Apo Jesus, tapno mayigbig tayo. Alain tayo nga ron kakabsat, iti libro ni Matyo. Iti libro ni Matyo, kitain tayo da ito, iti chapter 28, papan tayo iti verse 1 up to 7. Kasto iti napasamak kakabsat. Idi nga ni Apo Jesus ket nagungar, ammo tayo unay nga, aldaw dayta, umunang aldaw, iso ti Domingo. Ket kasto iti naisurat. Idi nga lay, ti aldaw apanaginana. Nya naglepasen ti aldaw apanaginana Sabado. Idi madama a bumigat ti umuna nga aldaw ti lawas, madama nga bumigat ti Domingo. Imay da Maria Magdalena ken daydi sa bali a Maria a kumita iti tanem. Katadtoy simro ti maysa dakkalagin gined. Tamaysa nga anhel ti Apo bimmabanani pod langit ket idi adim tang tinulid na day di bato ket nagtugaw iti rabaw na. Ket day di langana kas lakimat ket day di kawes na napodaw akas lan niebe. Ket gapo iti buteng daken kuana dagiti agbanbantay dagiti soldado a Romano nagpigirged da ket natdada akas lan natay. Excuse me. Now ditoy awan ditoy ti makita tayo nga panaggimong ket day di anhel kasto iti kinunana, kadigiti babae. Di kayak buteng, taamok asap-sapulin niyo ni Jesus, day di na ilan sa iti cross. Awan dito itanagungaren akas kinunana. Umay kayo, kitain nyo ti diso, anak kaitanuman na. Ket inkay adi agtaktak, ket ibagayo, kadigiti adalan na, anagungaren kadagiti natay. Tibilin ti anhel, inkayo ipakamuyo. Anang ibaga, inkay aggigimong. Uray day di anhel, awan bilin na. Nga panaggimong iti munang aldaw. Na? Now, ulitan da ito kakabsat. Dagiti upad mutlaang nga ebanghelyo. Manipod iti Matthew, Marcos, Lucas, and Juan. Paneknekan da dagito nga kinapudno. Alain tayo dagito nga ron nga libro sa tayo kumita kadagiti aramed dagiti apostol iti kalpasan ti pannakaipangaton ni Apo Jesus. Mapantayo iti Marcos 16 verses 1 and 2. Ti panagungar ni Apo Jesus dayto ket idi nalabes ti aldaw a panaginana. Nalabasen ti Sabado. Mayen ti Domingo. Ni Maria Magdalena ken ni Maria nga ina ni Santiago ken ni Salome gimmatang da kadagiti bangbanglo tapno makapanda mang sapsapo ken kuana. Nakita yu kakabsatan na umunang aldaw ti lawas Domingo. Dagito yung tattao, ti pinanunot da, mapanda ije tanem ni Apo Jesus. Saan da nga mapan makigimong, tapno sapsapuan da kumati bagi ni Apo Jesus iti bangbanglo. Na? So, awan ti gimong. Sa awan ti bilin nga may papan iti gimong. Now, kitain tayo nga muna dagito pat nga ebanghelyo, mapan tayo iti libro ni Lucas. Iti libro ni Lucas, iti chapter 24. Kitain tayo mat ti panangilawlawag ni Lucas, verse 1 matlaan.
Ket iti umuna nga aldaw ti lawas. Iso da ito iti Domingo manen. Agsapa. Agsapa. Napanda iti tanem. Nga inkuyog da dagiti bangbanglo nga insagana da. Amoyo kakabsat. Uray idi nga panawen. Ti pan nagigimong unay na pateg unay. Nga saan da nga mabalin nga agaramid. Kas itibilin, saan da nga mabalin ti agtrabaho, iti urayan niya nga sa bali at trabaho. Malaksid, iti pakaidayawan ni Apo Diyos. Kasla kadagiti naramid ni Apo Jesus nga panangagas. Ket ditoy, makita tayo nga, iti muna nga aldaw ti lawas, Domingo, awan gimong. Papantayo iti Juan. Iti libro mat ni Juan kakabsat, mangted kada tayo iti dakkalapan manaknek, maipapan iti umuna nga aldaw ti lawas. Iti kapitulo 20 ti libro ni Juan, verses 19 up to 20. Alaan lang ti duwa nga teksto. Ket idi malemen iti daydi nga aldaw ti umuna nga aldaw ti lawas, malemen ti Sabado kakabsat na ken idi adda as ipupunit dagiti ruangan nakasiraamin dagiti ruangan iti daydi a nakatiptipunan dagiti adalan. Gapo iti buteng da kadagiti Hudyo, immay ni Jesus ket nagtakder iti tenga ket kuna nakadakwada talna kuma kada kayo. Dagiti adalan kakabsat, dagiti apostol, ken dagiti adupay nga sabsabali nga adalan, iti aldaw ti Domingo, adda da iti maysa nga kwarto, nakalak dayjay nga kwarto, agsipud tamabuteng da kadagiti Hudyo, tadagiti Hudyo sapsapulon da ida tapno papatayen damet. Idi nga nakalak dagiti ridaw kadagiti amin nga ruangan, immay ni Apo Jesus iti tengada ket kinunana, talna kumakada kayo. Verse 20, ket idi na sa una daytoy impakita na kadakwada dagiti imana ken ti bakrang na ket dagiti adalan nagnaguda idi makita da ti Apo. Awan gimong kakabsat. Oray ni Apo Jesus saan na nga imbaga nga aggigimong da. Awan gimong. Apay nga rod nga kaduan kadagiti tattao itan nga kun nga Kristiyano aggigimong da iti aldaw ti Domingo. Umunang aldaw, adda kano nakasurat kakabsat. Nga may pakitak kada kayo dagiti sursurat nga dakda kamatenda. Mapantayo ti libro dagiti aramid. Iti aramid dagiti apostol, adda impakita na dito'y kakabsat. Ngam kayat ko nga ipaamiris kada kayo, nuan niya daytoy no kasano ti panag-aramid na kakabsat. Ken nuan niya ti purpose na. Mapantayo kabsat iti aramid, kapitulo 20, manipod iti versikulo 7, inggana iti 11. Makita yo, denggan nyo kabsat. Ilistayo, ket basain yun to. Verse 7, ket idi umuna nga aldaw ti lawas, Domingo. Idi anatiptipon kami, tapno pispisyen ti tinapay. Kabsat pispisyen da ti tinapay. Umunang aldaw ti lawas daytoy. Tatta, ni Pablo insursuro na ida, tapanggap na ti pumanaw iti bigat, ket inyatidog na ti panangas kasaba, aging ga iti ngalay ti rabii. So, hanggang aldaw daytoy kabsat, rabii, pispisyen da ti tinapay. Kakabsat, ti pa nagpipinisi iti tinapay, kitain tayo, no, nyangal, aldaw ti pa nagpipinisi iti tinapay Alam tayo mo lang ti libro ti Aramid, chapter 2, mapantayo ti verse 46. Ket inaldaw-aldaw ang nagtitipon da iti templo, ken pinispisi da iti tinapay kadag iti balbalay, ket kinan da ti pagtaraon da asiraragsak, ken si dadalos ti puso da. Panagpipinisi iti tinapay, kakabsat, uri iti inaldaw-aldaw, maar-aramid. Ket ditoy, rabi iti panangaramid ni Pablo, iti daytoy pispisyen dati tinapay. Kakabsat saan nga gimong? No di ket maysa nga pangrabii.
Now, iti bigat panggap nanti pumanaw. Puna, verse 8. Ket adda adu asilsilaw iti siled, iti nga to ang nakaurnungan mi saan mammet gayam nga kapilya. Siled kakabsat, amun tayo nga datoy. Iti maysa nga siled na urnong da, adda adu nga silsilaw, kaya't nasawan rabii. Verse 9. Ket maysa abaro amanagan ni Eutiko, nga adda nga agtutugaw iti tawa, nakalibay iti nauneg. Ket idi nga agpalpalawag pa iti atiddag ni Pablo, idi nga nargaanen ti turog na natnag nanipod iti may katlo akad sa aran aging gay ti babaket inaladaan na tay. O balay gayam kakabsat daytoy. Adda da iti may katlo akad sa aran, rabii pinispisi dati tinapay nang rabii da ijay. Saan gayam nga panaggigimong iti umuna nga aldaw. No diket di maysa nga Bible study. Bagbagaan ni Pablo ida, tapanggap nanti pumanaw iti kabigatan na. Nakitain tayo, verse 10. Ket imulog ni Pablo ket inapungulan na, ket inarakop na akinunana. Di kay maringguran ta adda biag na. Ket idi nga imuli, ket pinisi na titinapay, ket nangan nagsaot ati dag. Agingga iti agsapa ket kalpasan na pimanaw. So, ket nasawen, nagpatpat nagda nga nagba-Bible study. Now, kakabsat itatta dito na. At dapay may nga teksto, awan gimong iti umuna nga aldaw tilawas nga Domingo. Alain da kakabsat iti umuna nga Korinto. Kapitulo 16, kasto iti panangipablak na. Iti umuna nga Korinto, chapter 16, ti alain da kakabsat, verse 2. Denggan iti kunana iti verse 2. Tunggal umuna nga aldaw tilawas, tunggal maysa kada kayo. Putden da dijay. Tunggal umuna nga aldaw tilawas, tunggal maysa kada kayo. Manada, aggigimong tayo. Hang nga kasjay kakabsat ko. Denggan yun no anya ti sao. Haan tayo nga irugi iti verse 2. Irugi tayo iti verse 1, verse 2, ken verse 3. Tapno maawatan yun no anya da ito nga pasamak. Mapan tayo iti verse 1. Ni Pablo ti agsasaw ditoy. No maipapan iti maurnong kontribusyon. Ang maipaay kadagiti sa santo. Kas imbilin ko kadagiti iglesia ti Galacia, aramiden nyo matikasta. Ni Pablo ti agbilbilin, imbilin na kadagiti taga Galacia, imbilin na mat kadagiti taga Korinto. Verse 2. Tunggal mo na nga aldaw ti lawas, tunggal may sa kada kayo mangilasin ti idulin na, kas ti irang ay nanto tapno into no umayak saan to ang masapol ti agurnong. Nakita nyo na. Nuapay nga ni Pablo kuna natunggal umuna nga aldaw ti lawas, tunggal may sa kada kayo mangilasin, iti idulin na, apay. May isa nga aldaw laeng kakabsat, ti umuna nga aldaw ti lawas, panagtrabaho. Nuagtrabaho ka, adda sweldom. Iti na iti sweldom, mangilasin ka iti sang kabasit. May salaeng iti makalawas. Iti umuna nga aldaw ti lawas. Now, ituloy tayo. Ket into no dumtengak, ibaon kunto, dagijay anamungan yun to, babaen kadagiti surat. Tapno ipanda ti paraboryo, ijay Jerusalem. Saan mamat gayam kabsat nga bilin da ito iti panaggigimong. Bilin ni Pablo da ito, nga ito munangal daw ti lawas, no agtrabaho ka, adda gungunam, adda sweldom. No nakagungguna ka, iti duwagasot, mangilasin ka iti 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos, depende di kayat mo. Maminsan lang ti makalawas, umunangal daw ti lawas, tapno isunto ti ipanda, ijay Jerusalem. Dahito kakabsat saan nga bilin, iti panaggimong. Kakabsat mawatan yo kumatapno saan da kayo nga alilawen. Taado digiti manangal lilaw. Kakabsat daytoy awan ti gimong. Uray sa dino nga paset ti baro nga tulag. Awan ti dakdakamaten na ditoy nga nasantuan nga panaggigimong. No diket di dagitoy nga balaag kakabsat, mangted iti pannakaawat aya nga adda dagiti aramid nga saan da nga maawatan no kwa ipagpabareng da nga kasla isonte pangitakwatan da wenno pangiganwatan da iti panaggigimong da iti aldaw ti Domingo. Kakabsat saan nga kastoy na? Gapuna
Sapay la kuma. Dagito nga adal ket naawatan nyo na. Awan ti gimong kakabsat. Awan tinasantuan na gimong ital daw ti Domingo. No aggigimong daman, saan nga dahito iti deklarasyon ni Apo Diyos nga maipaay iti nasantuan na gimong no di ket Sabado. Ket dayta nga Sabado, tanda dayta nga maipaay iti pannakaidaydayaw ken pakaidaydayawan ti Diyos gapo iti iglesia na isu a sinubot na ginatang na iti bukod na nga dara. Gapo na kada kayo nga agdengdengeg, numawatan nyo daytoy kakabsat, arakupen nyo, awaten nyo, tagikuain nyo kakabsat, isu apakaisalakanan nyo. Saan kayo nga makigimong iti aldaw ti Domingo, no di ket di iti Sabado. Kas kadagadyan na paneknekanen, kadagiti muna nga adal tayo. Kapuna kakabsat, bendisyon ken parabor ni Apo Diyos, agtaeng kumakada kayo, kadagiti yung kinapudno. Katoy kabsat yung iti tangatang, Mario Yadaw, maminsan manen nga agpakada kada kayo, ngam kasakbayan na isagutan kayo kakabsat iti maysa nga napintas unay nga teksto. Aggapo iti libro ni Timoteo. Iti may kadua libro ni Timoteo, iti kapitulo 3, versikulo 16. Kasto iti kunana. Isu amin na surat nga impaltiing ti Diyos. Isumot tinembag a pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan iti kinalinteg. Bendisyonan na kayo amin ni Apo Diyos kakabsat. Awisen kayo nga ro iti panagtamed, tapnurik pantayo dito iti maysa akararag. Amami nga dakat sa dilangit madaydayaw ka, ket da kami Apo, agdaydayaw kami laengken ka. Agyaman kami manen Ama iti pablaak mo. Paneknek mo ita, nga ti umuna nga aldaw nga isu ti Domingo, saan gayam nga isu ti aldaw ti panagdaydayaw mi nga nasantuan ken ka, no di ket di isu ti umuna nga aldaw ti panagtrabaho, kasi iti pamaneknek mo met, nga iti umuna nga aldaw, rinugyam ti trabahom ket nagpatingga ka iti may kanem nga aldaw. Kastamet nga rod Ama kada kami, dawaten mi. Tulungan na kami amin, kang runaan kadagiti kabsat ko agdengdengeg. Ipaawat mo nga naimbag, ken nalawag unay kadakwada Ama dagito itapno maawatan da. Ket isu kadi o Diyos ti alaen da, ken anuruten da, tapno maipaay iti pakaisalakanan da, maigapo iti pamati. Agyaman kami nga rod unay Ama iti panangdengeg ken panangipateg mo kadagitoy nga dawat mi ken kiddaw ken ka. Tadinawat mi amin ken kadagitoy, kasi tatalag kami unay sinanama ken si papamati, may po namin itinapateg nasantuan ken man nakabalinanagan niya po mga Hesus ananubot kada kami. Amen. Amen. This is your Adventist World Radio.